Unnuk manna ilinniarnertuunngorniat filmeeraliornerit sammilaassavarput. Aammalu piffissamik inniminniinngikkaluarluni terapeutimik oqaloqateqarsinnaaneq pillugu pulaartoqassaagut. Naggasiutigalugulu TV-kkut meeqqanut aallakaatitassiap inoaqqat saqqummiisortaavi aallakaatitassiaq pillugu oqaloqatigissavagut. Illeq qulingiluaqeqqata tungaanut aallakaatitsivoq, isiginnaarluarisi. Katuami ilinniarnertuunngorniarfinnit Aasianneersut, Sisimiuneersut Nuummeersullu peqataaffigisaannik GUX Filmfestival ingerlanneqaqqammerpoq. Aaqqissuussami nunat inoqqaavi Islandimeersut, Savalimmiuneersut New Zealandimeersullu peqataapput. Tassunga tunngatillugu maani pulaartoqarpunga Nuummi GUX-imi ilinniartitsisoq Hanne Møller Sørensen, tamassa. Qujanaq. Una GUX Filmfestivali suniuna imaqartoq? Tassa uku nunat inoqqaavininngaanniit imarineruaat, inuusuttut oqaluttuaat, utoqqarnut ataqqinninnerat, taavalu aamma quiasaaruteqalaarpoq Reykjavikimiik, taavalu ilinniartuutitta tassa ersinartulersaarutip imarinerusarpaat, taakkua aamma soqutiginerusaramikkit, suliarissallugit, filmiliarissallugit, taavalu aamma dramaqarpoq taavalu piviusulersaarut aamma. Filmfestivalitut isigigaanni sooruna filmfestival una ingerlanneqartoq? Ukioq aappassaarpoq ukioq manna, tassa 2023 eqqarsalersimagama uanga taavalu censori uku ila filmeeraliaat ilinniartut naammassissutaasaramik, taava eqqarsalerama assut uggoralugu naammassissutaat, uanga censorerluta kisimi takussagipput. Taamaattumik aamma eqqarsalersimavunga soormi nunatsinnut tamanut takutillugit inuusuttut aamma misiginiassagamikku una tigulluarneqarneq taavalu assut tassami misigisaq nuannersorujussuusarami inuusuttunut aatsaat takullugu Katuakkoortoq, taamaammat taanna maligassiuisutut aallartisarpara. Saqqummiissinertai tamaat aamma misigalugu. Suu, ja, tamaat misigalugu. Suliarujorujussuaq taavalu soorlu premierertillugit unammisitsilaarluta taannartaa. Suu, taamaammat imminut tatiginninnermut aamma takutitsisarami ilinniartunut. Uku filmfestivalimi peqataasussat qanoq aaqqissuuppisiuk, qanoq piareersarnertai assersuutigalugu? Tassa 2024-milli suleqateqarpunga Media Affairsititsisoqatikka Aasianniit, GUX Aasiaat taavalu aamma GUX Sisimiut, aggustimili ukioq kingulleq ataatsimeeqattaarluta ima qanoq ingerlassanersut. Taakkua suliarivagut, taava uanga nammineq filmfestivalinukartarama taavalu nalunngisaqarlunga Islandimi taavalu Savalimmiuni Maoriland Filmfestivalimiinnikuullunga, taamaammat attavigisimavakka ilaasinnaanersut inuusuttunnguit filmeeraliaat nunani allaneersuni. Uku nunaqavissat peqataatinneqarnerat ima qanoq ippa? Assut tigulluarneqartorujussuuvoq. Aamma aatsaavissuaq ukioq kingulleq kisimiikkatta Nuummiut taama oqarluni. Taava massakkut ukioq manna iluatsitserujussuaratta GUX Aasianniit Sisimiuniillu atuartut tikillutik ilinniartitsisut ilagalugit. Taamaattumik ilinniartunut aamma allaanerujussuuvoq maanga Nuummukarlutik filmeeraliat takutillugit, taamaammat assut tigulluartorujussuugaat aamma nuannersumik misigisaqartorujuupput inuusuttunnguit. Ukumi peqataanerat allaninngaanniit tamaani pillutit qanoq iluaqutissartaqarpa? Imannak aamma takulaarlugit allat ilinniartoqatitik, takulaarlugit allat ilinniartoqatit, Media Affairs-tarami tamatta tassani GUX Aasiaat Sisimiut. Taava iluaqutigigaa soorlu ilinniartoratik filmiliat takullugit Katuami, aamma kisianni naapillugit, qanimut naapillugit, oqaloqatigilaarlugit, tassa taamatut taaneqarluni networking, soorlu. Naapilaarluni, oqaloqatiginnilaarluni taavalu. Immaqa aamma imminnut kivitseqatigilaarluni imminut tassa taanna iluaqutigersuarpaa, nuannareqaat. Maani filmiliornerup silarsuani imaluunniit mediani assigiinngitsunik suleqateqarsinnaanani nunani allani aamma immaqa aamma qanillattuutaavoq taamatut. Suu, qanillattuutaasorujuk aamma ulloq siulleq pulaartoraarta sofa aappalaartuminngaanniit inuusuttut. Tassa Anni Marie Ottosen, taavalu Malik Kleist, soorlu. Taava inuusuttut Sisimiuni apersuillattaasorujussuupput, soorlu apereqqillattaallugit. Qanoq filmiliorneq aallartippisut, ila soorlu soqutiginnillutik, taamaattumik pissarsiaqangaatsiarput taama oqarsinnaavunga. Unammisoqarpoq, uanilu unammisut peqataasut arfinillit filmiliaaqqat assigiinngitsut unammipput. Qanoq nalilersuisoqarpa? Nalilersuisassanik ujaasinikuuvugut immaqa novembari ukioq kingulleq aallartippugut. Tassa uagut ilinniartitsisuugatta nammineq nalilertaratsigu ila karakterilerlugit, taamaammat allanik ujaasisimavugut nalunngisaqariaramalu taava nassaarilluarlugit, tassa nalilersuisut atassuteqanngillat ilinniarnertuunngorniarfimmi sulisuunngillat. Kisianni filmiliornerup silarsuaninngaanneerput Mark Fussing Rosbach, Ilannguaq Petrussen, Pani Enequist naliliisutut toqqarsimavagut. Taakku najoqqutaqartinneqarpat? Tassa kategori marluk oqarfigivagut. Gyseri taavalu mix kategori, tassa imaappoq drama, thriller, action, taakkua dokumentar, taakkua immikkut ataaseq toqqassagaat tassani kategorimi. Taavalu oqaaseqalaartillugit sooq toqqarnera, sooq ajugaatinneraa. Ajugaasut sunnappat? Ajugaasut 4000 kroninnapput, akissarsipput, taavalu aamma Nuuk International Film Festivalimut ajugaasut takutinneqassapput, aammalu KNR TV-kkut. Uku unammisut uterfigeqqilaariarutsigit ilinniarnertuunngorniaapput. Uku saqqummiunneqartut qanoq pitsaassutsimikku ippat? Tassa uagut ilinniarnertuunngorniarfinni tassani Aasianni Sisimiuni Nuummilu kameraqarpugut aammalu Final Cut killuiveqarluta. Kisianni tassa taakku atortarpaat kamerat, taava kisianni aamma iPhone atortarpaat, ullutsinni aamma iPhone pitsaaquteqartorujussuugami. Taava soorlu takutinnginnerani uagut sungiusartarpagut qanoq suut, qanoq oqaluttuaraliussava, qanoq nipi iluaqutaappa filmiliunnginnerani, sungiusarpagut ilinniartitsisutut. Taamaattumik pitsaaqutai qulakkeerniarlugit tassa taanna qanoq aqqutissiuerluarlugit ilinniartilluarlugillu. Pitsaappammi? Suu, pitsaapput. Ilannguit. Ja, pitsaanerusinnaapput kisianni ajunngillat. Suu, ajunngitsorujuupput. Ilinniartuugamimmi. Aamma immaqa suleqatigiinneq tassani aamma sungiusarnartorujuusimassaaq. Suu, sungiusarnarpoq aamma soorunalimi isiginnaartitsisuunissaq tassami. Imminnut atortaramik isiginnaartitsisutut aamma. Taannartaa aamma unamminarsinnaasarpoq. Ilinniartunut, suu, taamaammat suleqatigiinnissaq aamma taanna piffissaq qaqugu. Tassa pilersaarutit qaammatit marlungajaat missaani atorneqarsinnaapput ilai ullualu unnguit. Ila taanna. Ja, taanna. Taava soorlu suut piumasaqaataappat uani suliarisami aamma ilaatinneqassasut? Uani tassa aallartikkatta ukioq kingulleq ima eqqarsaratta, ukua takutinneqartut nunatsinni tassa mediafagimi eksamenerutigissavaat. Eksamenissagunik. Sisamanngorpat paasissavaat eksamenissanerlutik. Tassa taanna piumasaqaataavoq. Filmeeraliat takutinneqartut tassa inaarutaasumik naammassisat. Taamannak. Ja. Taama ittumik siunissami aaqqissueqqissamaarpisi? Suu, tassa ukiut tullissaanni pilersaaruteqalerippunga aamma suleqateqarpunga Aarhusiminngaanniit filmiliortarfik. Station Next taama ateqarpoq. Tassani aallartereerpugut atuartut filmiliortartut. Taavalu massakkut aamma angiutik 3G-nngortussat. Suleqatigiissuugut piviusulersaarusioqatigiilluta, workshoppertitsilluta, Odense Film Festivalimi atagami. Taava aggustikkunni qinnuteqarpugut aningaasanik. Aggustikkunni tassa aallassuugut, taava ukiup tulliani maani takutissavagut suleqatigiinnermi taakku ilinniartut filmeeraliaat aamma. Pissanganaq. Suu, pissanganaq. Tassa GUX-imi ilinniartitsisut Hanne Møller Sørensen. Qujanaq ullumikkut filmfestivalip pillugu oqaloqatigisinnaagakkit siunissamilu suliaqarluarniarisi. Aa, qujanaq, qujanaq. Tassa maanna tigulaarissaagut uani filmfestivalimi ajugaasut suliarisaat takulaassagatsigu. Pissanganarluinnarpoq tassa filmeeraliaq malippakkit tamaat takusinnaavat inuusuttunut aallakaatitassiap unneqqarissaasut aallakaatinneqarnerani maajip 21-ani nalunaaqutaq unnukkut qulingiluanut. Maannakkullu Ilinniarnertuunngorniarfik Aasianniittumut attaveqarpugut. Tassanilu ajugaasut attaveqarfigaavut Tulluartoq Nielsen aamma Nick Poulsen. Pilluaritsi. Malippakkit taama qulequtserlugu filmeeraliarsi. Suliarinera oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Siullermik allamik suliaqaraluarutta immaqa. Aallaqqaammut ilinniartitsisarput qanormaa aperinikuugatsigu, filmiliorluni suna pisariaqarpaanersoq. Taava akinikuugammitsigu tassa illarnartulerneq pisariaqartoq, oqaratta naamik illarnartuussaaq taava. Taava illarnartuliorluta aallartippugut. Taava piffissaq manuskriptilerluta, taavali storyboard suliarigaluarpagut, taava kisianni imaakkut soorlu nuannerunnaasakka suliarput, taava imaalluta, okay, immaqa allamik suliaqarsinnaavugut, taava malippakkit isumatsersiaq pinngeriasaarpoq, taava piffissaq iluani suliaripallallutigit. Aappallangi, ja, nuannersumik suliarivarput piffissaq kikkaluarluni påskeferialivinnit nalaani suliaripallannikuugatsigit. Oqarpusi tassa una quianartuliaq sivisunerusumik suliarinikuullugu, uani allanngornera suleqatigiilluarsimagassi immaqa aamma ajugaasutut toqqarneqarpoq. Allanngornera qanoq allanngorpa? Siullermik klassimiikkatta taava Nikki utaqqillutigit takkinnissaa, soorlu ajaleqqasimaallita suniartigununa. Taava imaaliasaaratta, oo, taalliaqarpunga, malippakkit ateqarpoq, immaqaliasaarami taanna inspirererfigisinnaanngippoq, taava tassanngaanniit isumatsersiaq takkutsuutilerama assigiinngitsorpassuit. Taava soorlu oqaluttuartaa ulloq ataatsip ingerlanerani soorlu suliaripallapparput, soorlu imaatsinnaavoq, taava soorlu piffissaq Ja, ullut marlunnik filmiliavarput oqaluttuassartaa ulloq ataaseq suliaripallallutigit taava piffissakikkaluarluta kisianni soorlu anngitsumik immaqa suliarisimagutsigit asiki kisianni soorlu, ja. Sukkasuumik suliariniarsarinikigavarput atuaqatigut aallakaatitaammata påskeferiarlutik. Una ilinniarnissinnut tunngatillugu suliarivarsi. Mediafag qanoq atorpisiuk uani suliarinerani? Filmiunerusut, imaluunniit reklamiunerusut analysereernissaat, imaluunniit filmiliornermi qanoq taasarpaat? Soorlu Filmisk Virkemidler assigiinngitsut ilinniartarpagut taava una filmi short filmip suliarinerani taakku ilikkarnikisagut atorlugit suliavarput taava teamip modulitta ingerlanerani suliagut soorlu manuskriptilerluta, filmilerluta, oqaluttuartaaq soorlu suliarillutigit. Atoraagit taakkua suliarisarpagut ukua qaammatit kingulliit mediarnigut taava piffissaq siusilaartassuaq atornikigaluarparput taava kisianni uagut piffissaq kingullersuarluta naammassinikiipparput aamma isummat allanngornikiga. Hanni eqqaavaa una aamma misigisassaasoq soorlu Katuami takutillugu. Takutilerassiuk qanoq ippa? Qanoq ippisi? So, uivalli, what the fuck, sooruna. So, iva, ingammik, so, aallartimmat, so, siunertaqanngitsumik, so, qugilarujoorlunga, kisianni aamma ernumanarluni, atatsami, so, ernumanatillilluni saniatigut, so, imaal inuit qanoq isumaqarpat, so, takuginikkumik sussappat. Taava kisianni, so, tingilluarrakkaat, ja, nuannersuaq. Ajugaalluni, paasillugu, qanoq misigivisi? Uanga tullumuunerusoq nuannaarpunga una ajugaarusunnikuunermut. Ja, suliarput aallartileratsigit imaannikiigama. Ajugaatsigut, ajugaanngorpugut. Taamaannikiigitta. Uanga taamaannikiigama. Taava angillugu soorlu nuannersuarpoq. Soorlu suli aallartileratsigit angorusunnikiisara angillugu nuannerluni. Soorlu taavalu soorlu ja, nuannersuarsuarpoq siullermik aamma suliatta suliaq malippakkami ateqarami taava aamma allat suliaqarsimagamik malippaanga. Taava soorlu paatsiveerinnatallalluni ajugaasut taama soorlu malippakkit imaallunga uagut imaluunniit. Ja, taamaalluta. Kisianni nuannersuaq. Tassa GUX Filmfestivalimi filmeeraq malippakkit ajugaasut Tulluartoq Nielsen aamma Nick Poulsen, qujan ullumikkut attavigilaarsinnaagassi ajunnginniarisilu. Yes, uagut qujanaq. Piffissamik inniminniinngikkaluarluni terapeutimik oqaloqateqarsinnaaneq imaluunniit kinaassutsit taanngikkaluarlugu siunnersorneqarneq tamakkuupput maanna Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasunut periarfissiisalernikut. Tamanna pillugu Kommuneqarfik Sermersuumi pitsaaliuinermut immikkoortortaq aamma meeqqanut ilaqutariinnullu katsorsaavimmi immikkoortortami pisortaq Cecilie Jeremiassen aamma psykoterapeut Rosa Therkelsen studiami maanna pulaartoraavoq. Tikilluaritsi. Qujanaq. Una Cecilie pilersissimasarsi. Sunaana? Pilersinnikuuarput kinaassutsini isertoqarsinnaallugu, saaffiginnittaqarsinnaallugu. Taamattaqarnikuunnginnatta taamaallaat ilaqutariinni sullissivimmi sapaatip akunnera 2 timinnaat periarfissaalluni. Taava annertuumik pingasoriarluta takuttarsinnaapput, taava kingorna aatsaat inersuunneqaraangami sagsbehandlerminngaanniit isumaginnittumik sullissisuninngaanniit aatsaat ikiorneqarsinnaanak. Taava taanna allanngortikkusussimavarput ammartinnarlugu innuttaasunut pisariaqarneq aallavigalugu saaffiginnissinnaalluni tamarmik socialforvaltning ataaniitsittariaqarnagit inuit kisianni allinnarsinnaasut qujanaq ingerlaqqissinnaallutik taanna ammartinniarlugu. Sooruna pisariaqartoq taamatut ammaassinissaa? Ilimagissimavarput inuit amerlalaartut oqaloqateqarusukkaluartut kisianni socialforvaltning iluani allatsikkusunngillat saginngorlutik ukiorpaalussuit systemi iluaniilerlutik, taanna Saaffigiinnarsinnaaneq kinaanersoq systemimiitsinnagu taanna. Soorlu ukua oqaloqateqaraangamik ataaseq marloriaraq pingasoriaraq apeqqutaanngilaq piiareeruni piiareerput arlaat malinneqassanngimmat kommuniminngaanniit. Taanna piiriarfissaq pissariaqarsimavoq inuit amerlanerusunik ikiorneqarsinnaaqullugit. Toqqissisimanarnerummat. Aap. Rosa, neqeroorutaasartut uku uani oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ja, amerlasoorparujussuupput, aappariinnermi imaluunniit inuttut ataasiakkaattut imaluunniit angajoqqaajunermi siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsisut imaluunniit meeraat soorlu assigiinngitsunik misileraanermini qanoq iliorsinnaanissaminnik aamma siunnersoqqusut aggiguttarput. Assigiinngitsut eqqartornissaanik. Ja, ja. Neqeroorutigisarpagut soorlu timi atorlugu oqaloqatiginninnerit, imigassamik, spillerneq, sorpassuit amerlanermut neqeroorutigisartakkagut. Ja. Soorlu qanoq isikkoqartarpa? Apeqqutaasarpoq takkuttoq suna pisariaqartinneraa. Qanormaa 18-inik killeqanngilaq ukiullit qummut takkuttartut. Taamaammat taanna siunnersortikkusuttut imaluunniit itinerusumik oqaloqateqarusuttut aallaavigalugit oqaloqatiginninnerit ingerlattarpagut. Oqarput timi atorlugu oqaloqatiginnittoqarsinnaasut. Taanna takorlooruminarsalaarsinnaaviuk? Ja, soorlu ilaasa soorlu sungiusimanngippagu oqaatsit atorlugit qamaniittut eqqartornissaa. Taava timi atorlugu ingerlattarparput. Assigiinngitsunik atortuuteqarpugut imaluunniit nikuilluta soorlu. Pereernikuuvoq ullumikkut pisut pisussat atorlugit timi nikiseqattaarlugu. Taamatut ingerlassinnaasarparput aamma. Soorlu imatut issiaannarani kisianni qanoq iliuuseqalaartarluni. Una periuseq assigiinngitsorpassuit taavatit. Taava soorlu inuit oqaloqateqassagunik takkutiinnartussaappat? Ja. Takkutiinnartarput ullut tamaasa ammasarpugut, 10-niit pingasut tungaanut. Taava eqqaasariaqanngilaa kinaassutsitik, suliffitik, atuarnertik tassami. Allattorneqarneq aamma ajorput kikkut takkunnersut. Qanoq aappaatigut aamma tassami ornikkuminaq. Ja. Ilaatigut nalorninarsinnaasarami saaffiginnilluni qanoq pisoqassanersoq. Qanoq kikkut oqaloqatiginnikkiartorsinnaappat? Aappariit, soorlu aappariinnerminni eqqartuigaluarlutik kisianni soorlu naapinnaveertut imminnut. Taakkuusinnaapput. Imaluunniit soorlu suliffeqaraluarluni, ingerlalluaraluarluni kisianni kassuttoortartut. Soorlu takkuttarput sooruna taamaattunga qanoq ilioruma annikillisarsinnaavara. Imaluunniit annaasaqarsimalluni aliasulluni taava qanoq aamma iliorsinnaanerluni siunnersortikkusuttut aamma. Takkuttartut qanoq akulikitsigisumik takkussuuttoqarluartarpa? Aallarteqqaarneq ammaqqaarnitsinni takkuttut amerlapput. Kisianni una piffissaq kingulleq takkuttartut amerliartornerupput. Ullormut arlallit isertarput. Qanoq ima massakkumut taama isikkoqartillugu ingerlanneqarnera qanoq ingaajuk, Cecilie? Tusarlugu oqaloqatilaarakku isertinnata, amerlakiartuinnarput soorlu iluatilluartutut, naliliarneqarsinnaavoq, pisariaqarsimavoq Nuummi innuttaasut amerlakiartuinnarput, taava tamarmik socialforvaltningi iluani, qanormaa allatissinnaannginnami sainngorsinnaanngillat, taama sagsbehandlerimut ulapinnartorujussuaq, kisianni taava periarfissaq taanna atorneqarlualersimavoq. Taava nuannerpoq arlaat eqqarsaateriarpagut sulisunik ilaqilaartariaqassasoq taakkani, ulapippallaalerami ilaanni angusinnaajunnaarpoq. Utaqqisarfigereqarpoq aamma atorneqartarpoq. Suu. Ilaatigut soorlu, qanoq isernikuunngisaannarlugu takorlooruminaassinnaasarami ini qanoq isikkoqarpa, soorlu iserfigisassaq. Tassa iserluni utaqqisarfigereqarpoq taava utaqqisarfigereersaaniani allaffik tamanut sulisunut taava, ingerlaannaq tiguneqarsinnaanngikkuni utaqqisarfeqarnissinnaavoq kaffeteeqarpoq. Taava oqaloqatiginnittarfiit første salimiipput tamarmik. Issialluarnartut imaluunniit. Sofaeqqat eller issiaviit, suu. Takkussuulluartalereersimagunik soorlu immaqa qanormaa. Periarfissaq una atorluarneqarnerani immaqa qanormaa. Amerlatsinnerusariaqarpoq periarfissaq taamaattut. Massakkoqqissaaq imaluunniit ullut ukua Facebookikkut aamma saqqummeqqammerami neqeroorutaasoq. Takkussuupput ullut ukua kingulliit. Neqeroorut sunniuteqarpoq aamma. Qanoq ataasiaannaq takkussinnaapput imaluunniit assersuutigalugu oqaloqateqarnissamut pisariaqartitsiguma. Arlaleriarlunga immaqa aamma takkussinnaavunga? Neqeroorutigivarput oqaloqatiginninnerit pingasut tallimat. Taava tassanngaanniit nalilersorneqassooq annertunerusumik pisariaqartitsinersut. Taava oqaloqatiginnittarfiit sisamaapput, taava sisamat ataatsikkut sammineqarsinnaapput. Immaqa eqqarsaatigigaanni taakkunnassalluni arlaanni kikkut aggeqqusinnaavisigit? Tamanut Nuummiittunut tassami ornigunniarani takkuttussaagami telefonikkut oqaloqatiginninneq ajorpugut. Tamanut ammasuuvoq. Tassami 18-ilereersimasuni qummut kisianni aamma angajoqqaat takkuttarput. Malugangaaramikku meerartik oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisoq angajoqqaajunngikkaluartumik. Cecilie Jeremiassen aamma Rosa Therkelsen. Qujanaq unnuk manna alakkarluta oqaloqatigisinnaagatsigu siunissami sulilluarniarisi. Qujanaq. Maanna attaveqarfigaarput tarnip pissusiinik ilisimasalik namminersortoq Nina Isaksen. Nina, tassa illit tarnip pissusiinik ilisimasalioriaravit ammasumik siunnersuisarfimmi Kommuneqarfik Sermersuumi peqalersimanera pillugu apersulaarniarpatsigit. Tarnip pissusiinik ilisimasalittut taamatut neqerooruteqartoqarnera paasigakku qanoq eqqarsarpit? Ingerlaannaavik imaattoq. Uanga siusinni Ninami psykologi Facebook-sidani ingerlateqqippara allallugulu nuannaarlunga imaattoq. Taanna periarfissaq torralluinnartoq imaattoq pilersissimagaanni. Taamaattumik ingerlaannaavik taanna eqqarsaatiga taamaappoq. Qujamasunneq imaattoq. Taamannak torratsigisumik ammaasoqarsinnaammat. Una sunartaamik torraatikkit illit? Soorlu familiecenterimi sulinikuuvunga. Taava nalunngilara qanoq systemi qanoruna. Ilaatigut arriissinnaasartigisoq sagsbehandlerit oqaloqateqaqqaarluni taava aamma sagsbehandleri innersuusseqqaassaaq, innersuussereeruni aamma akuerineqaqqaassaaq, utaqqisuniissaaq, ilaatigut sivisoorujussuarmik imaattoq inuit ilaqutariit aamma ikiortissarsiorniarlutik imaattoq. aporfissarpassuaqarsinnaasartut. Taava massakkut qanimut takoriarlugu taamaattartut. Sukkasuumik, piaartumik, inuppalaartumik ingerlaannaq pissinnaalertut periarfissaq taanna annertoorujussuuvoq, angusaarneruppunga aamma sineriak tamakkerlugu taama ingerlassinnaajumaartoq aamma ingerlalluarnissaannik kissaaterujussuarpakka nalunnginngaangarakku systemip iluaniilluni taamatut aporfeqartarsimaneq qanoq inummut ataatsimut kipiluttunartartiginersoq. Eqqartulaareeraluarit Nuummi najugaqarputit, qanoq pisariaqartinneqartigiva taama ittumik tamaani Nuummi peqalernissaa? Tassa pisariaqartorujussuuvoq sineriattut allattulli. Taamaattumik torrageqaara oqaluinnarnani pilersinneqarsimasoq, pilersitsisuunersualaarujussuarpakka sulilluarnissaanut kissaatigaarlugit pisariaqartinneqartorujussuugami. Taama ittumik neqeroorumik peqartillugu ajornartorsiutinik annertuunik soorlu sumiginnagaanermut angerlarsimaffiullu avataanut inissiinissanut pinaveersaartitseqataasinnaava? Ilaanni pinaveersaartitseqataasinnaavoq, soorunalimi annerusoq isiginiarneqartariaqarpoq, kisianni una piaartumik angajoqqaat sullinneqaraangamik pisariaqartitsiffiini ikumanerani sullinneqaraangamik tassaniittarput taava ajornerusup takkuttoqannginnissaanut unitsitsisinnaaneq. Uaniikkajuttarpoq saaffiginnittoqaraluarluni taava uani utaqqivoq. Taava uani utaqqinermi pisoqartorujorujussuusinnaasarami taamaasilluni immaqa angajoqqaat nukissaarunnermini imaluunniit arlaatigut pisariaqartitsigaluarluni tapersersorneqarnissaminik amigaateqaraluttuinnarluni taava tassani qaartoqaraangat taava ilaatigut ajoraluartumik kinaassuseqanngikkaluarluguluunniit qasunerujussuup pianik iliuuseqartoqarsinnaasarpoq peqqutaalersinnaasartumik meeqqamik arsaarinnittariaqarnermik. Taamaattumik taakkua pinnginneranni, ikumanerani, piumassuseq qaffasitsillugu, nammineq saaffiginnittoqartillugu, tigupallanneqarlutik, akornaqarlutik, takuneqarlutik, paasineqarlutik, ila isigineqarlutik, inummut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq nukerujorujussuarmut tunisisarluni. Taamaattumik isumalluarnarpoq aamma ingerlaavarnissaa neriunnartorujussuuvoq. Taakku apeqqutilluunniit iluaniittut imeqartorujussuupput, ila tamakkuninnga soorunami annertut pinaveersaartitsineq pinissaq pingaaruteqartorujussuugami. Aap. Tarnip pissusaanik, pissusiinik ilisimasalik Nina Isaksen. Qujanaq ullumikkut attavigilaarsinnaagakkit, ajunnginniarinalu. Qujanarsuaq sammigassigit, sulilluarnissamut kissaappassi aamma Kommuneqarfik Sermersuumi taama ammaannikut sulilluarnissaanik kissaappakka inuulerisullu tamarmik, nukittoqaasi, pikkoreqaasi, qujanarsuaq. Issittumik tunngaviusumik ilinniarfik maanna sammissavarput. Ilinnialertut maanna 30 Kangerlussuarmi ingerlarsuleruttorput. Ilinniarfik qanorpiaruna ittuusoq tamanna pillugu Issittumik tunngaviusumik ilinniartitsisoq Katrine Schmidt pulaartoraarput. Tamassa. Qujanaq. Katrine, Issittumik tunngaviusumik ilinniarfiup suunera nassuiaatigilaarsinnaaviuk? Issittumik tunngaviusumik ilinniarfik ukiut kingulliit aallartittoq hold et massakkut naammasseqammerput, hold to-llu massakkut malittai aallarteqqammerlutik. Tassani ukiup affaa ilinniarfiuvoq inuusuttunut 18-inngaanniit 25 ukiulinnut, kisianni aamma taassuma qaangerlugit ukiullit ilinniartuutiginikuuagut, ilinniartuutigaagut. Tassani tunngaviusumik ilinniarfik illersorneqarfiup ataani upalungaarsimaniarnermik, illersornermik, aamma sillimaniarnermik ilinniarfiuvoq. Tassani kisianni Issittumi, soorlu Danmarkimi sakkutuujusussaanermik ilinniarfimmi, qallunaatut værnepligtimik taasagarput. Allaanerulaarpoq kisianni taanna ilinniarneq maani aamma ammaassisuusinnaavoq illersorneqarfiup iluani atuaqqinnissamik. Taava tassani ilinniartarpaat annaassiniarneq, imarsiornermik piginnaasassat, aamma politeeqarnermik, upalungaarsimaniarnermilu suliassat assigiinngitsorpassuit, nuannersut, unamminartut ilinniartarpaat. Assigiinngitsorpassuit tunngaviusumik immaqa aamma atorluarneqarsinnaasut ulluinnarni inuunermi aamma tassani ilikkarneqartarput. Tassa oqarfigisarpagut ilinniarfimmi taamaallaat aallartinngilasi kisianni inuunissi sinnera, ilissi inuttut ineriartorfimmik aamma tunngaviusussamik ilikkagassat piginnaasassat inuunermi sinnera ilinniarsinnaavaat atorluarlugillu. Uku inuusuttunnguit eqqaasatit qanoq ittut soorlu tassani ilinnialersinnaappat? Inuusuttut arnat angutit, soorunami qajannaasussaq taanna pingaaruteqarpoq. Timikkut aamma tarnikkut unamminartoqarsinnaagami. Taamaattumik misilitsinneqartarput aamma nakorsamik sygeplejerskimillu oqaloqateqarlutik. Tassani qajannaasusseq nalilersorniartarparput, kikkut piukkunnarnerunersut. Kisianni tamanut ammavoq, aamma killiliisuunngilaq ilinniarsimaneq arlaannik, imaluunniit oqaatsit taakkua piumasaqaateqanngillat. Tassani kalaallisut qallunaatullu ilinniartitsineq ingerlanniarsarivarput. Soorunami unamminartortaqarpoq. Illersuisoqarfiup iluani taakkua naalisakkat aamma sukkasuumik sulinermi, annaassiniarnermi imaluunniit upalungaarsimaniarnermi suliaqartilluta sukkasuumik periataarsinnaaneq, ikiuisinnaaneq pingaaruteqartorujussuusarami. Taamaattumik naalisakkat aamma naalakkiissutit, taakkua qallunaatut ingerlanneqarnerusarput. Taakkua pingaaruteqarpoq qallunaatut piginnaasassat aamma atorluarsinnaanissaat imaluunniit ilikkarnissaat. Soorlu nalunngikkiput aamma politeeqarfimmi nalunaarsuineq qallunaatut aamma ingerlanneqartarpoq. Taakkua pisortaqarfiit Kalaallit Nunaanni uagut nammineq akisussaaffiginnginnatsigit, taamaattumik taakkua sulinermi qallunaatut piginnaasat pisariaqartinneqartarput aamma. Maani sapiissuseqarnissaq arlaatigut soorlu imminut piumaffigilaartaraluarluni sapiissuseqarneq. Tassani ilinniartuutigut kaammattortarpagut, suna tamarmi aallartiffik nalusaq, nalunarsinnaavoq aamma ulorianartutut isikkoqarsinnaalluni. Kisianni uagut ilinniarfimmi tassani ilinniagassat ilinniartinniartarpagut naqqaninngaanniit. Taamaattumik piumassuseqaraanni taakkua ilinniagassat naqqaninngaanniit ilinniarneqartarput. Taamaattumik aamma toqqissisimaneq taanna sakkunik imaluunniit politeeqarnermi, inunnik suliaqarnermi, annaassiniarnermi, taakkua piginnaasassaat sungiusarneqartarput ingerlaavartumik. Taavami qanoq sivisusseqarpa ilinniarneq una? Ukiup affaa tungujusumik ilinniartarput. Tassani soorlu qatserinermi, politeeqarnermi, upalungaarsimaniarnermi, umiarsuarmi immikkoortortat aqqusaartortarpaat. Ukiup affaa taanna atuareeraanni periarfissaqarpoq qinuseqarnissamik suliffinnik misileraaneq. Tassani soorlu stationinut imaluunniit umiarsuarmi angalaqataalluni imaluunniit operationscenterimi tassani suliaqarneq Savalimmiuni imaluunniit allani periarfissaavoq misilerarnissaa. Tassani sumut ingerlariaqqinnissamut immaqa aamma aqqutissiuusinnaavoq, soorlu illersuisoqarfiup politeeqarnermiluunniit arlaannik ingerlariaqqinniaraanni. Soorlu taava assersuutigalugu marlunngorneq ulloq taassagukku. Tassani sulerissappat? Sapaatip akunneri tulliit tulleriiaanneqartarput assigiinngitsorpassuarnik immersorneqarlutik. Tassani sakkutujussuusaanermi aamma piginnaasassat ingerlariaqqinnissamut aamma iluaqutaasussat sakkumik ilisimaarinninneq politeeqarnermi aamma immikkoortortat, nunami sumiissusersiorneq, suleqatigiinneq taanna aamma pingaaruteqartorujussuaq ilinniartarpaat. Taava assigiinngitsorujussuupput ullut ataasiakkaat assigiinngillat. Taamaattumik apeqqutaasartorujussuuvoq aamma periataarsinnaaneq taanna aamma sungiusarneqartarnera. Eqqaariarakku aamma stationit. Taava imaappa aamma angalanertaqartorujussuaq uani ilinniarnermi? Tassani Angalanerit annertungaatsiarput. Soorlu imarsiornermi taanna tungujortumik ilinniarneq Frederikshavnimi Danmarkimi ingerlanneqartarpoq. Taava aamma sakkutuusussaanermi piginnaasissat taakkua immikkoortortai Danmarkimi soorlu orpippassuarnik ingerlanneqartarput. Savalimmiunut apeqqutaassaaq programmi qanoq ingerlanneqassanersoq. Kisianni taassuma tungujortumik ilinniareernerup kingorna suliffeqarfinnut misileraanermi tassani aamma stationini soorlu upalungaarsimaniarnermi imaluunniit stationsspecialistitut misileraasoqarsinnaavoq aamma. Uanga ilisimasakka immaqa annikilaariarmata assersuutigalugu filmini sakkutuut sumiikkaluarnersut takugaangatsigit sanileriiaallutik arpaqatigiinngikkunik arlaannik soqutigitit soorlu aamma taamaattortaqarpa? Illersorneqarfiup iluani pingaaruteqartorujussuuvoq tassani soorlu qullersat taassumalu ataaniittut immikkoortisserluaqqissaarnissaat. Naalakkiinerit, peqqussinerit taakkua malinneqarnissaat. Imaakkami suliassaqartilluni taanna suleqatigiinnissaq pingaaruteqartorujussuaq, ingerlanneqarsinnaanngilaq, suliaq naammassineqarsinnaanngilaq, taakkua suleqatigiit amerlasuut, taakkua imminut nammineq isumassarsiorpata imaluunniit suliassaminnik allannguippata. Taamaattumik ulluinnarni taanna hierarki qallunaatut taasartagarput, qanoq immikkoortisserneqarneri qullersaqarlutik, naalakkat tulleriiaanneri taakku pingaaruteqartorujussuupput. Tassani suliassat, suliakkiissutit tunniunneqaraangata suleqatigiit nalussanngilaat suna suliarissanerlugu. Taamaattumik sakkortuumik misiginarsinnaavoq aamma, soorlu taanna eqqartuiffigineqarsinnaannginnami imatut, nå, allatut iliorsinnaanngilarput imaluunniit uanga isumassarsivunga imaasiorsinnaavugut immaqa. Tassani ilinniarnikut, naalakkatut, qullersatut, sungiusarnikut, taakkua naalakkiisussaapput peqqussillutillu. Kisianni ilinniarfiup una iluaqutigivaa, Kalaallit Nunaanni sineriak angisoorujussuugami, takisoorujussuulluni annertullunilu. Tassani taakkua ilinniartuutigut oqaatsit Kalaallit Nunaanni nalunngereerpaat. Aamma sumiissusersiornermi imaluunniit piffinni ilisimaarinninnerat pingaaruteqartorujussuuvoq, taakkua ujartugaraagut aamma. Taamaattumik aamma qinnuteqartartut immikkoortortaniit Kalaallit Nunaanninngaanniit suminngaanneernersut misissortarparput. Soorlu siunissami suleqatissagut agguataarniassammata Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Aa, Katrine Schmidt. Qujanaq ullumikkut pulaarsinnaagavit unalu tunngaviusumik ilinniarneq pillugu oqaloqatigaluta. Siunissamilu sulilluakuttoorniarisi. Qujanaq. Silarsuatsinnit maanna tusagaqartussanngorpugut. Marsip aallartittoq KNR TV-mi meeqqanut TV-kkut aallakaatitassiaq nutaaq Inuaqqat aallartippoq. Tassanilu saqqummiisartunngorlaaq Nini Berthelsen pulaartoraarput tamassa. Qujan. Nutaajuvusi aallarterlaallusi. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq meeqqanut aallakaatitassiorneq soqutigilersimanerlugu? Ja, tassa siullermik paasinikuuara Issittormiuaqqat uninnikuusoq, tassami aallakaatitsisoqartarunnaarnikuusoq. Taava nammineerlunga ernertaarnikuuvunga, taavalu nammineerluni uagut isiginnaartittarparput meeqqanut. Taanna tassanngaanniit takorluukkanik ulikkaalerlunga, isumassarsiaqalerlunga, Issittormiuaqqaniinnikoq siullermik uteqqorsuarnikuugaluarpara. Isumassarsiakka imaattorlugit. Taava sunaaffa uangaasussaasimavoq, ja. Qanoq taava soorlu isumassarsiarpassuit arlaatigut assersuusiulaarsinnaavit? Ja, soorlu Manu sinnattorpoq. Taanna nammineerlunga oqaluttuarivakka, oqaluttuaraliarivakka. Taakkua sinnattut assigiinngitsut allattornikuuakka. Taakkua aamma tulleriiaarujoorpagut maannakkut. Taava sinnattut silarsuaniititsisuusarluta. Takorlooqqaalernerani arlaatigut soorlu allanngortoqarpa immaqa assitalersuleriarmata imaluunniit assitaqartillugit takorlooreerpigit? Ja, ilaana taavalu atisat ataasiinnaavissuit atornissaat soorlu kinaassuseqarlunga Mrs. Rachel taanna aamma nuannarinikuuakku ataasiinnaavissuit atortarai taamatut takorloornikuuara aamma. Taamatut pinngortitserujoorneq. Ja. Ilinnut qanoq ippa? Nuanneq isumassani ulikkaarluni ataatsikkoorusuttartaraluarput kisianni ataasiakkaarujoorpagut. Aallakaatitassiaq Inuaqqat ataasinngornikkut KNR-TV-kkut aallakaatinneqartarpoq. Taava taannarpiaq sumut tunngava? Assigiinngillat, uanga Inuaqqat aallarteqqammertut aallartikkama. Taava Aviaja meeqqerivimmut pulaartarnerit taakkua siulliit aallartissutaanikuupput. Taava uanga isernikuuvunga kinguninngua. Maannakkut taakkua isumassarsiarinikuusakka assigiinngitsut tulleriiaarujoorpagut. Soorlu sapaatip akunnera kingulleq kigutigissaasunut pulaartoqarnikuuvunga. Qanoq ippa? Nuanneqaaq, taamaattussaannartoq imminut isigivunga meeqqanut aallakaatitsisussatut. Tassa aallakaatitassiassatit eqqarsaatigalugit suni imaqartassava? Tassa taanna eqqaavara assigiinngillat, assigiinngitsunik pilersaaruteqarpunga. Taava pugut. Taava soorlu ilaatigut meeqqanut pulaartoqartarumaarpunga taavalu aamma pulaartoqartarumaarluta inersimasuugaluarpataluunniit soorlu kigutigissaasoq eqqaavara meeqqanillu aamma pulaartoqartarlunga. Uku aallakaatitassiat meeqqanut qassinik ukiulinnut tulluarsagaava? Immaqa pingasunik qummut. Taamatut oqaatigisinnaavara. Ja. Aap. Maannakkullu aallakaatitassiaminngaanniit tigulaarinnilaassaagut. Haluu. Haluu. Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aa, ilaasilerpunga. Yay, nuann. Yay. Yay. Ilasooq. Haa? Qanoq ippit? Tassa ajunngilluinnarpunga, illikkullummi. Aamma ajunngilanga. Aa, qujanarmi. Ja. Ullumikkut aamma qassinngorneq? Ja, taava eqqarsalaariarlunga. Aa, ataasinngornikkut takutitsisarpagut. Aa, ila, qassinumma? Atagu, ataaseq marluk pingasut sisamat. Tallimanut. Aa, wow. Taanna neringajalivippugut. Ja, tassa ingarujoorpunga. Ila. Ullumikkut taava suliorpit? Atagu eqqarsaqqita. Immaqa suppilioruma. Nuffasinngujuusakkunara maanna. Aamma sila allanngorarmi. Ja. Ja. Imaattoq. Ullumikkummi taava susoqassava 9-kkunni? Ila susoqassavamit, illit nalunngiliuk? Suli paasinikuunngilara. Immaqa takugutsigu ila. Ila. Qaa, takuinnariartigit? Ja, suppilioqqilaariarlunga. Aappi? Ui. Hej meeqqat, Inuaqqat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Hej. Hej. Ullumikkut pulaartoqarpunga. Illimmi taavaana kina? Aviaq, kigutigissaasuuvunga. Ja. Kigutileriffimminngaanniit pulaarpakkit. Ja. Soortoq. Uanga meeraallungali Aviaq nalunngisarilerpara kigutigissaasutut. Ila. Massakkut kiisa inersimasunngoqatigivara. Ja, peqatigiilerluta. Ila. Naa, nuann. Ja. Qanoq ippa taamatut saqqummiisunngorluni? Takorloornikuunngisaannaraluarpara, kisianni taanna eqqaavara meerartaarninninngaanniit taava isumassarsiat pillugit. Ja, tassa sunaaffa uanga. Ja, nuanneqaaq, aamma allanit takorluugaqanngilanga, meeqqaniikkallarnissaa taanna takorluugaqaarsivissuummi. Takorluukkatit piviusunngortaqattaarneranni. Ja. Arlaatigut tupaallinnartornarsiviuk? Tassami uku pilersaarusioqqaarnissat tamakkua iluamik takorloorujussuarnikuunngikkaluarpakka, kisianni pilersaarusiorluarnissaq taanna qanoq pingaaruteqartiginersoq aamma tupaallaatiginikuuara. Ja. Illit meeraallutit meeqqanut aallakaatitassiat suut nuannarinikuuigit? Atsarusa. Ja. Taavalu immaqa julekalenderit Eqaluk Høegh taamanikkut taakku nuannareersuarnikuuakka. Aamma assigiinngitsut ilaatigut titartakkat eqqaasinnaavakka uanga, nammineq meeraallunga takullugit. Tassami, ja, isiginnaartarnikuusakka. Taamatut arlaatigut eqqarsaatigereerpiuk massakkut meeqqat taamatut illit misigisartagarinikuusatit misigisalissajunnarsagaat? Ilaa, soorlu meeraalluni fjernsynikkoortartut nuannaartunarnermik. Taava neriuppunga meeqqat taakku aamma tigulluarumaaraangat. Tassami nuannaartoralunga imaluunniit maligassiuisinnaallunga uanga aamma nammineq meeqqanut. Sunik arlaannik qilanaartuutissaqarpit? Tassa tulleriiaarujuukkagut taakkua taava isumassarsiarinikuusakka tulleriiaakkagut taakkua meerannguit qilanaartuutigisinnaavaat. Meeqqanut angajoqqaanullu qanoq oqariartuuteqarusuppit? Meeqqat meeraapput, meeraasussaapput. Taavalu angajoqqaat meeqqatik tusarnaarluarnissaat. Meeqqat meeraapput oqariaravit soorlu ilaatigut illit nammineq ernerit qanoq ukiui aallaavigalugit naleqatiginiartarpiuk imaluunniit qanoq? Tassami immaqa angerlarsimaffimmi taanna qatannguteqannginnama aamma siullermeerlunga. Taava nalorsaqqaarnikuuvunga soorunami aamma ajunngilaq nalorsartoqarsinnaavoq. Taava kisianni meeraallungali meeqqanik nuannarinnereerpunga aamma inuusuttunngorninniit. Soraluaasarpassuarnik ulikkaarpunga qatannguteqanngikkaluarlunga. Taamaammat sungiusimareerpara meeraaqataanissara. Taamatut oqaatigisinnaavara. Ilaatigut inersimasunngoreerluni meeqqat silarsuaq immaqa uterfigeqqilaarlugu pinnguarsinnaaneq assigiinngitsutigut. Ja. Immaqa unammillernalaarsinnaasarpoq. Illit qanoq siunnersuilaarsinnaavit soorlu? Tassa peqqilaarnissamut. Meeranngornissamut. Ja, soorlu meeqqamut nuannerneq ulerniassammat. Taanna soorlu immaqa meeraq meeraaqat mikeqatiginissaa nammineq uanga arlaannilluunniit pisariaqartitsippat mikeqatigissavara imatut uanga anginerusutut perusunngilara ernera. Taanna immaqa ataasiinnarmik ukioqaraluartoq kisianni ingillunga natermut naleqatigalugu saallugu oqaluuttarpara. Inuaqqat ataasinngornikkut qassinummut aallakaatittarniartoq? Tallimanut. Tallimanut. Aap. Meeraqaraanni piukkunnaatilerujussuuvoq takutsiarneratut. Ja. Nini Berthelsen, qujanaq aallakaatitassiat pillugu oqaluttuukkiartulaarsinnaagatsigit. Sulilluarniarinalu. Qujanarujussuaq ilissilu. Tamakkuupput unnuk manna sammisassagut, sammisassatut piukkussaqaruit Facebookimi quppernitsinnut Illeq KNR TV-mut allassinnaavutit. Tulliani Illermiit aallakaatitsissaagut marlunngorpat maajip 20-ani, unnussiorluarisi.